Setsheho se hlabang ha bohloko sena setsheho sa tshele seo e reng ha se utlwa mangwele a tshereme ka tshetswa ka ho a tsamaye ka tshetse ka ho hlajwa ke ditshehlo a kobile molala ka o tshetswe ka metsi motsheare le ha hlapile a utlwa sa itshepe ka o ditshila tshentsi e ka o hluthuwe ditshiba a fihle ka tlung a hloleha ho itshidila maikutlo a itshidise a itekole ditshito a ikgaolele ditshiu ka ha sa hao Setsheho se ntshofaditse ba hae bophelo sa mojarisa tshulafallo ya e tshupa nako ya ematsi ya e ba tshomo ka mathelo o kgonne ho etsa a tshohe ha tshiruwa sa hae se ipone ya bona setshwantsho se tshabehang se wileng wa se tshwella mehopolong ya hae a sitwe le o bona ya hae entle thobotsi eneng o tshwarisa mala ha o e bona o itshwabela o hloleha o itshwara ho theola a hao matshwafo o tshwahetsa hae diphoso la di le siko tseise bohata o leke ho thola eo ka tshwarisanang tshepe e boimaena le yena ya ho hloka boitshepo ha tshwele leo le tsheisang ka tshotlo tsa ba bang le tshola tlhako fifing la bosibu bo botsho bongweng ba hao o a tshoa o fellwa ke boikgantsho gantsha o tshaba le o kwala mahlo o itshunya kobong o itshupa sefubeng o itsholla tshenyehelo tse o di bakileng le tshoso tse tlang di o lebile ho tswa batswading ba o tshwetseng tshepo ya bona ka mathe a kekeng a oma pele o leba ntlwana tshwana motsheana se tshoswe ke tsheho sa tshele itshepe mathata ha ho wena empa mangata ho eo a o tshehang tshweni ha ipone makopo ha ba bang ba thatafallwa a tshehetse ba tshehele wena ho fele matshwenyeho ho ba tsheho sa nnete ha se ntshofatse dipelo se a tshwaetsa se a fodisa